Tikulandirani ku Streams of Light Ministry. Mukhala ndine Brother Daniel. Tikulandirani ndithu maphunziro athu azathanzi. Koma tisanambe pazifuka zina tikufuna tipereke ndithu disclaimer kapena chileso nakuno sindine munthu amene ndinapanga zachipatala monga ngati dotolo, ndipo maphunziro amene awa ndongofuna kungokudziwisani za ndithu zathanzi. Koma ngati ungakhale muli ndi nthenda ina iliyonse chonde pitani kwa dotolo amene ali ndi license yopangira practice ndiyo ziwika kuboma. Tikufuna tulandireni ku maphunziro athu amene tikuwati a New Start. Awa ndi maphunziro athu oyamba ndithu tikhala ndi nthawi yapadera kukuona za nthenda zosiyanasiyana mu maphunziro athu, koma pa nthawi tifuna tiyambe kwa New Start. New Start ameneyi amayimira nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air rest, kapena kuti amathandizira kuti zakudya, masewera olimbitsa thupi, madzi, dzuwa, kuziretsa, mpweya, kupuma, komanso omalizira amathandizira kudalira pa Mulungu. So maphunziro athu inono tikhala tikuona nkhani ya nutrition kapena nkhani ya madyedwe. Okay, tikamakamba nkhani ya madyedwe mukuona pa chithunzi apo pali ndithu zakudya zosiyanasiyana. Koma tikamakamba nkhani ya madyedwe abwino amene amabweretsa thanzi ndi madyedwe amene tikudya zinthu zimene zili ndi ngayiwa. Okay, osati zinthu zimene zachotsedwa ngayiwa. Mwachitsanzo tikudya ngayiwa osati ufa wa grand meal kapena ufa woyera. Okay, maufa amene wawa amakhati oyera ndi grand meal akhati achosawo ndithu gaga. Mukuona amenepe. Tizidyaso kwambiri zinthu zina monga ngati zipaso ndi chakudya cha mmawa, breakfast. Okay, masamba ndithu ndi abwino kuadya pamodzi ndi chakudya cha masana, lunch, kapena chakudya cha madzulo. Alright, so tikamadya ma whole grains tikamba zakudya zimene zagayidwa pamodzi za brown. Okay, zinthu zimene zili machedwa brown flour kapena flour wa brown. So kumadya ma brown flour products amenewa, zipaso, masamba, zimakhala ndi fiber kapena timati timaulusi imene tofunikira kwambiri. Tiona maphunziro ameneyi tofunikira kwa basi tifanira zimathandiza pamene munthu adya. Ngati wadya lero mama 8 koloko ndoti mala lake amafunika munthu apite kuchimbuzi kachonse. Right, ndoti ngati munthu akudya katatu pa tsiku afunika ndithu apite kuchimbuzi katatu pa tsiku. Koma chifukwa anthu ambiri sitimadya ma fibers okwanira mu chakudya chathu, timapeza kupita kamodzi pa tsiku. Inde ena amapita ngakhale katatu kamodzi, masiku atatu amatha kupita kamodzi kuchimbuzi kukataya. Zimene zopsa chifukwa kuti zakudya zikakhala zagayika ndeti zikungokhazikika mmene mujamo sizikuyenda. Zimene zimabweretsa mavuto ambiri patsogolo. So tikamakamba za fiber, right, fiber tikaona papa zakudya zimene ndi fiber wambiri. Tikuona tinyemba pamenepo, tikuona ma whole grains, tikuona bread amene aphikidwa ndi zinthu zimene zinali ndi ngayiwa. Okay, tikaona tirigu, tikamagula tirigu amakhala brown, kuongeza amene amakhala manga brown flour. Ndi munthu apangira bread wanu, munthu akapezanso masamba amene amakhalanso ndi fiber, zipaso zimakhala ndi fiber, zinthu za mitedza zimakhalanso ndi fiber, komanso zinthu zimene za nthangala zimakhalanso ndi fiber. Tizoona, right? So fiber amathandiza ndithu kuchepesa mafuta nthupi. Tikamakamba mafuta a cholesterol maka kwa abale amene amakhala ndi nthenda ya sugar, komanso amene amakhala ndi maka sugar type 2. Okay, tiona nthenda ya sugar posachedwa apa tikamaliza series yathu ya New Start. Komano tikamakamba za mafuta nthupi, matenda ambiri amamsida chifukwa mafuta achuluka nthupi. Ndiye tikamakamba za bile ndi chinthu chimene chimapangidwa ndi liver kapena kuti chiwindi. Okay, so chiwindi chikamanga bile chimakansunga bile amene mu bile duct. Okay, ndiye kathumba kamene kaka ukakhala wadya zinthu za mafuta, okay, zikakhala zagayika bwinobwino m'mimba muzamba kusesereka kupita ku matumbo ang'ono, bile amafinyidwa kuti akathandizire kugaya zinthu za mafuta. Right, so zikakhala zagayika pozafika mu thumbo lalikulu limene limati colon. Okay,
bile uja ukakhati sunadye zinthu za fiber, bile uja akakhati wayendaniza kudya ziwafika thumbu lalikulu amayamwinanso kubwereranso mthupi, ndiye thupi limakhala ngati kugwiritsanso ntchito kachiwiri. Okay, pamene ukakhala tino wadya fruits, wadya zipatso, wadya zinthu za mafiber tazitchulapozo, bile uja amakakamira ku fiber uja, ndiye ukapita kuchimbuzi umantaya bile pamodzi ndi zonse zimene wataya kuchimbuzi uja, ndiye kuti thupi lija chiwindi chicha chimafunika nakuno chikatenge cholesterol kapena mafuta amene ali mthupi kuti chipange bile wina. Mwaona amenepe? Ndiye kwa munthu amene amadya zakudya zimene zilibe fiber, munthu amene zoti mafuta a mthupi azingochuluka, ndipo ngati zakudya zini ndi mafuta ndeti mafuta azingochuluka, ndetino thupi lake zizaza ndi mafuta. Ndiye tikakhala kudya zinthu za fiber timakhala kuchepesa cholesterol wa mthupi. Ndiye kwa munthu amene ali ndi high blood pressure kapena nthenda zonse zimene zikubwera chifukwa cha mafuta kuchuluka mthupi, ndi kwabwino kuti azidya diet imene ndi fiber kwambiri. So titakuona amenepa tikuona tiliku ku dzanja langa lamanzere, mbali nayo kuli ndithu mpunga wa brown. Mpunga wa brown ukadya umasiyana ndi mpunga woyera, umafunika ndithu kuthira madzi ambiri kuphikabe kanthawi kuchuluka pang'ono, koma ukauzolowera umakoma, makamaka ukauchekerako ndithu makaroti pophika muja umakoma kwambiri. Umafunika ndithu tima spice tabwino umakhala bwino. Brown rice, kodi ku left ndi brown rice imene pane sitiliko, ndi brown rice imene angumukulisa. Komano mpunga wa brown ndimene winawo ngogula, winawo ndithu wongopanga ndithu tipeza ndikupasani posta kumapetoko umene mungapeze zinthu ngati zimenezi. So uwo ndi brown flour, maona amenepe kuti no flour brown umaoneka choncho ndithu wobekera wa brown. Ukadya ndithu chapati cha flour ameneyo umamva kukhuthala ndithu. Ubwino wa zinthu za brown kwa munthu amene mwina akufuna azipanga control weight yake, safuna zidya pafupifupi, ukadya zinthu za brown flour zimakhala nthawi itali usanadyeso. Ngati mgayiwa kwa anthu amene amakonda zomangamanga, amafuna mmemo wa mgayiwa osati foyera, ifana wa mgayiwa cho amakhala nthawi itali asanamvenso njala. So ndithu chimanga nchabwino ndithu kuchigayisa mmene chilili, right? Vuto anthu ambiri amathira mankhwala ndi amafuna achikonolekayi kuti achose mankhwalachi, komano pali matumba ena mukapita ku mashopu mtaunimo, okay, amagulisa matumba onena kuti ukakamwe chimanga bola ngati makusesa bola thumbalo, chimanga chitha kukhala zaka ziwiri eti osalowa nankafumbe. So matumba ameneyo ndi abwino, ofuka zawanga imozi 3000 koma ndiyoti itha kukwana over 90 kg, koma ndi abwino ifa tino ukakathumbalo ikamwe chimanga chako ndiye kuti no sukagulaso zimankhwala zotula zicha. Maona amenepo ndimakhala aseva kuthanzi wasevanso ku ndalama. So ndithu nzabwino zimenezo. Olo ngati mukuopa kutenga chimangacho ndithu kuchichapa bwinobwino ndi madzi, kuchichapa ndichiyanika, kusachichapa sichiyanika, mukachigayisana, right? So ndithu mukuona amenepo zipaso ndithu ndi masamba, right? Tikuona zimene zimakhala ndi fiber, amati water soluble fiber amene amasungunuka m'madzi. Zipaso ndi masamba zimakhala ndi mafiber. Chinanso ndimafuna kukumbusani kuti kamakamba za nkhwani uja anthu amene amanda kusadzula amati timalusi tichi, koma kucheka amene yomanda kusadzula ngouchapa kungoucheka usasadzula umakoma ndipo mafewaso kwambiri. Timafiber enje ofunika kwambiri, sofuna kuti chosa yani. Tikuona apo ndithu maseeds nthangala mtedza pambapo, makashew nuts, macadamia pasipo zabwino zimene zimakhala ndi fibers ochuluka. Mwanso maseeds nthangala zimakhala ndi ma minerals ambiri. Tikamangamba za ma minerals akamba za china calcium, achina potassium ndi zina zotenda zimene zimakhala zofunikiranso kunyani kuthupi, right? Tikuona apo pamamba pali ndithu pasi pali nyemba, magulu a nyemba osiyanasiyana, pali nthangala, achina sesame, majani amenewo. Tikaona pamamba pali nthangala za maungu, pasipo pamamba pali soya ndithu, tinato ndi sindikutiziwa bwinobwino koma ndabwino tabwino. Yeah, so ndithu zimene zinizofunika kwambiri mwakhala nazo. Ndiye palinso zinthu zina matubers, zinthu ngati mbatatesi ndithu chinangwa, zimene zinzabwino kwambiri zimene zimatipasa ma carbohydrates ofunikira, okay, zimalowa m'malo mwa bread zimene zizi. So tikamangamba za ma fruits no vegetables nzofunikira kwambiri, fati zinthu ziwiri zimakhala ndi vitamin E, okay.
vitamin E ndi chinthu chimene timakamba kuti ndi antioxidant. Okay, now munthu amazifunsa kuti antioxidant ndi chani. Antioxidant ndi zinthu zimene zimakagonjetsa oxidize cholesterol. Okay, muzaoneni mukakazinga mafuta aja, mukakazinga mafuta amabwera black. Okay, black amene jaso abwino fana ntambira akakazinga mafuta kama asunga ndikuzakazingaso chinthu china akamatha monjezera ena. Now mafuta amene aja ndi opsa ifena kuti unaona mafuta mukasiya pamoto amabwera black. Black amene aja ndifa tino mafuta aja amapanga react ndi oxygen mwamba, ndiye mafuta aja amakhala ataya ma electrons. Okay, amakhala ataya mphamvu ina yake, ndi akalowa nthupi mafuta amene aja ndi zakudya zimene tikudya ifa tazikazinga amakaba ma electrons nthupi, ndi akaba ma electrons nthupi timati akusanduka ma free radicals. Ma free radicals ndi zimene zimakambisa zinthu nawo kuno ajamata apeza ndi zotupa nthupi, zotupa zija zikachuluka zimayamba kusanduka no cancer. Ndiye ma fruits ma vegetables amakhala ndi vitamin E. Vitamin E amene akalowa nthupi amakhala ali ndi mphamvu yochuluka kapena ndi ma electrons ochuluka. Ona kuti no akalowa nthupi akakakumana ndi ma cells kapena timinyewa ta nthupi timene talandida ma electrons ndi ma free radicals aja, iwo ma vegetables ndi ma fruits aja amakapereka mphamvu yawo, amakapereka ma electrons kuti ma cells aja akhale stable. Iwo amakhala ndi ma electrons ochuluka, ndi ma fruits aja akakapereka ma electrons awo iwo amakhala bwinobwino. Mwaona amenepe? So ndithu ma fruits ma vegetables ndofunikira kwambiri, at least kumadya zimene zizi ka 4 ka 5 pa wiki pachi samaphonya yayi. China chimene mungapange mama kungozuka kutenga ndithu carrot kuyika mu juice maker. Right? Mukapanga carrot imene mu juice maker mama juice yake. Juice yake amathandiza kwambiri maso kwa anthu amene ali ndi vuto la maso. Fati carrot amakhala ndi beta carotene, ndi ukamwa carrot amene akalowa nthupi chamakansandusa beta carotene vitamin A. Mwaona amenepe? Komanso carrot amene amakathandiza kukafewesa misempha imene matenga magazi. Okay, kuti ikhale yofewa ndiye zimasesa BP. Alright, China ma fruits ma vegetables sitimadya pamodzi yayi. Okay, ma fruits ma vegetables amafuna zidya ma nthawi zosiyana. Nkona nakamba zoti no masamba tadye pa lunch pa nthawi yogona. Alright, komano zipaso zidya mamawa. Ngati tifuna dye zipaso ndi lunch ndi tipasakhale masamba. Chifukwa chani? Ma fruits amageka mwachangu, masamba amachedwa. So mukazidya pamodzi ma fruits aja amaola m'mimba muja. Unaona? Ndi zimakhala mavuto. So kuliso zida ma nuts ma legumes kapena mindedza ndi zinthu za gulu la nyemba. Tikaona memba liti ma sesame seeds meru kapena mati chitowe. So ndithu ma nuts kapena ntedza zimafunika kuzidya zozaza zanja. Ukatenga zanja ukatapa mumbale muja ndeti zakwana za tsiku, osadya kupirira menepo kapena kuonjezera. Okay, so ndithu ma nuts ndofunika kwambiri, komanso ma legumes ndofunikira kwambiri. Fana kuti ukakhala kudya diet ya zamasamba timati pamakhala amati ma limiting proteins. Ma limiting proteins ndi zinthu zonena kuti tikatenga nyama imene imakhalira, nyama imakhala ndi ma amino acids 20 onse. Tikamakamba za ma amino acids tikamba zonena kuti no nyumba ija imene imakhalira nyumba imakhala ndi njira zosiyanasiyana. Mwaona amenepe? Ndi njira zina zimakhala soti maduka eti zina zimakhala zinyema kuti zikwane amene mazoa amene nyumba imalangirira. Okay, so nyama imakhala ndi ma amino acids 20 onse, ndi mati iyi ndi complete protein. Kapena pamene ma fruits ma vegetables amakhala tino ali ndi ma amino acids ena ochepa. Mwaona amenepe? So ukatenga ma amino acids ukayika pamodzi pamanga protein. So masamba amakuza tino ma amino acids ena ma protein awo mulibe. Mwaona? Ndi timapanga supplement tino ukakhala usata zakudya za vegetarian uziyikapo kuti no pa mbali yako pamene pali masamba pazikhalanso ndoti gulu la za nyemba ndi zimapangana complete, zimapanga timati complete protein. Ndikhuya zamveka kuti no ma amino acids 20 osaja amapezeka ifatu makhala waonjezera uku kumasambaku aliko waonjezeranso ukuso kuchani za gulu la nyembazi nimwekeka pamodzi makhati mwapanga complete protein. Okay, so chisame komanso ndithu nthangala za maungu zimakhala ndi ndithu fiber ochuluka. Alright, so tikamakamba za diet yoti ili bwino imafunika ikhale ndi ma fruits, timidedza
ma grains ndeti zinthu zagula ngati ngaiwa kapena brown rice mwaso khali ndi ma legumes gulu la nyemba mwaso ndi masamba ndi thangala, right? Thangala zofunika kwambiri diet mwathu. So palinso ma tubers kapena zinthu zimene timazinena kuti zomera ziyanaonesa kuti no achina chinangwa kapena koko ngakhale koko sinaikemo zimenezi zimati ma tubers. So imezi zofunika ifati zimakhala ndi ma carbohydrates. Ma carbohydrates ndi zimene zimapasa munthu mphamvu kuti azitha kuthamanga, azitha kuchita ntchito zake. So palinso zinthu zina ngati ma kidney beans, black eyed peas, zinthu za gulu la nyemba, soya, nsawawa, nyemba, zonsezi, khobwe, nandolo, ndithu ndi gulu limene zimapereka ma protein kuthupi la munthu. Ma protein zimene zimamanga muscles za munthu, ndithu ma protein amagwira ntchito yayikulu mthupi mwa munthu. Ma protein ndofunika kwambiri, so mumafunika kuzidya zimenezi ndithu, right? So tikamakamba za masamba, masamba ndi abwino ndithu kuwadya osaphika. Koma ngati tikuphika sabichite bwera brown. Zimene pamanga njonji ndeti mutenga timadzi pang'ono muyika mu poto kuti zikhangiriza kazinga, muyika kuti mafuta anatu pang'ono anyenso mato muyikiratu, ndeti madzi aja akamatha mafuta aja alowera ndi tomato anu, right? Ndiye zikatero matenga masamba ano chinoponya kuti kumene koko, ndi mukaponya kumene koko ndeti mungolola zingofewa pang'ono ndikuchosa, right? Kuti zitenthete ngati mwina timabacteria tina tife, komano osati kuchita kuwirisa kwambiri mpaka brown right? Koma ngati mufuna muphike muzidye mawa lake ndi mafunika muphike kwambiri, ndi zikaphika kwambiri ndi zimatha kufika mawa. Koma njira imene ndakuwuzani mukangophika pang'ono zimakhala zabwino, zikhabe kuti ukamadya masamba aja zifika kuti akudyeka mkamwa muti osati ukangoyika kama aterera kale ndeti mwapha china ichonse ina imenemo mukudya zinthu zonena kuti sizingakupaseni thanzi right? So kuphikisa masamba umakhala mukuononga ma vitamins aja. Fere ma vitamins ambiri kungowatenthesa kwambiri amakhala atani awauka, ndi zimakhala tino zalakwika zinthuzo. So koma ngati mufuna zifike mawa ndeti muziphike ndithu koma zisabwere brown. So tikamakamba za nyama, nyama ngati mazira, nkhuku, kaka, zonsezi ndithu ndi mayi wa matenda onse, right? Fatino zimakhala ndi mafuta ambiri, ndi mukayona nyama ili pamene papa mafuta alimene musamasewerera, right? Ndi mafuta onali ali oxidized wana akazingidwa, ndeti mafuta ndona kuno ataya ma electrons ndi akakhala ma free radicals mthupi 1 2. Mafuta onena akaundana akakhala mthupi, mukaona nyama ikazizira mauma chifukwa chani? Ni mafuta amene akalowa mthupi amakaumaso, ndezi chama amamisa misempha ije nimapesa ma BP. Mafuta akachuluka ndati amakaseka ma cells, kuna no munthu pancreas kapena kakamba akatulusa insulin, komano insulin chisangalowe ma cells, ndi mati diabetes type 2. So matenda ambiri amabwera ndi mafuta, right? So tikakazinga timamangisa ndizo zikhaiso zoopyaso, right? So ndizovuta kwambiri, right? Mchere ndo abwino ife umakomesa ndiwo, mchere ndo ofunikiraso kuthupi, koma mchere wambiri sofunikira. Chifukwa mchere umapangisa amati water sodium water retention, ndeteno madzi ambiri amakakamira mthupi, makamaka zimene zimapangisa pressure ya magazi ichuluke, right? So kuti tipanga upset zimene zizi timatha kutenga nthochi ndikumadya. Nthochi zija zimakhala ndi potassium ambiri, ndi zimene zimathandiza kuchepesa chani. Ukatenga zinambi zimene zili ndi potassium, thupi lako limachosa mchere sodium chloride, makidini zamachoka ukamakakuza, right? So nthochi zimene zingapezeke pepeya chonje, ungenga nthochi yoti yapya, mafuta ake nthochi zambiri amazika simankhala. Koma ngati muli nthochi yanu ndeti timayipanga ma slices, osayichosa chikukwa ichi, kuyipanga ma slices ndikuziumika. Mukaziumika nthochi zimenezo ndikuzipangano kachani kaphala, ndeti phala muzikunya mama, ndeti munthu abibi mwapasa imeneyo ndeti basi mwathana naye, right? Wa munthu amasa zimene ndakuwuzaniyo, koma kwambiri imene ndeti munthu abibi. Koma ngati mufuna kwa munthu amasa ndeti nthochi ikhale ya green, musati yapya ya green mumapanga phala, right? So olo ya green yomweyo kuyichekacheka kupanga phala iko nzabwinonso kwambiri, right? Koma ikakhala ili green ili yellow ndi makhala ndi potassium ambiri, right? So tendipitizeni sugar ndo abwino ife amakomesa zakudya, koma sugar ku factory ndo achabe. Ifanana kuti ameneyu ndo achabe kwambiri, akachuluka nthupi
eti chifukwa cha lipogenesis thupi limatenga sugar ameneyu ndikumusandutsa chani mafuta ndi amakasungira muya muthupi maona amenepe. So anthu ambiri amapeza tino akapedusa amene pali ma biscuit pali ma sweet chibaba chagwira adye sweet basi adye sugar chimachitika nchani chimachitika nchonena kuti muthupi mwanu umwe iniyo sumadya ma fruits maona ndiye thupi likakhala tino sukudya zipaso pa wiki paja ikudusa osadya zipaso thupi lako limamba kufuna zipaso jendoka kumana ndi pamene pali zimenezi umapeza kuti chibaba chakugwira ukufuna utani udye maona amenepe. So ukamba udya zipaso zokwanira kapena umadya nzimbe ayiwe sugar sumamfunaso yayi. So sugar amene bwino ake ndingogula uchi ndikupanga lipesi kapena kupeza zinthu zina zimene zingalowe malo mwachani mwa sugar factory. Fati sugar factory ndwachabe amasisaso chani amasisaso mati chani chitetezo cha nthupi sugar amajisisa kwambiri right. China ndi histamine tikamakamba za nsomba zimaoneka zabwino zimakoma right koma nsomba zimakhala ndi histamine ndi fotokozo yonje iniyo mukakhala nato madzi sumukumwa chimachitika nchani mutu mamba kupwetekani right. Iyo ndi signal ya thupi kena kumava thupi pa khosi pakuta kuyabwa kuti madzi akutani akufunika lezo sezi zimakhala zochitika thupi likakhala kuna likuyesesa kuti mkulu yatani amwe madzi kumwe sumama madzi ndiye thupi limamba kupanga produce histamine. Histamine ndi amene amakatseka malo osona tuno madzi asatuluke ndeti munthu somakoza kwambiri thukuta limachepa. Ndiye china nchota tuno trachea kapena timati pamene windpipe imakatseka maona amenepe ndi munthu wasima uchepezera wamba ubanika chifukwa chani cha histamine. Koma atakhala munthu wasima akumwa madzi mokwanira asima imachepa ndipo imatha. Tizakamba ndithu za nthenda asima tikamaiza nyanyusa awati ngobenthulapo ndi apo tangodusa pamenepo. Komano nsomba ndi chinthu chimene chimakhala m'madzi ndipo chifukwa chimene nsomba amakhala ndi histamine wonjeza kwa munthu amene ali ndi asima kumadya nsomba amakhala zoononga yekha. Ndipo mukupanga note kwa munthu amene ali ndi asima akamadya histamine akamadya nsomba histamine level yake imashuta osati masewera ndipo ndi matsiku so omweomwewo munthu amakhala ndi asima attack mungozipanga note nokha right. So ndithu chinanso ndi nkhani ya pH ya thupi kapena kuti no acid amene ali mthupi chimene mufuna muzochita kuti munthu akhale ndi thanzi labwino magazi ake amafunika zikhala pH at least 7.4. 7.4 ndi alkaline pamene 7 ndi neutral tikamatsika m'munsi mndio tupita ku acidic. So nyama ija imakhala ndi protein wambiri right. So protein amene amafunika aswede asandike ma amino acids kena kuthupito chonse amino group amene amakhala kumapeto okay. Kwa ma amino acids aja ndi amino group ja ndi acidic ndi uric acid ameneyo ndi akaphatikiza ndi madzi amasanduka mikodzo urine koma ndi uric acid. So uric acid ikamayenda nthupi kuti akafika kwa makidneys amakhala ndi acidic ndi thupi limakhala very acidic unaona. So protein wambiri amakhala mu nyama nkhuku nsomba mazira maona amenepe zimakhala ndi protein ndiye zimene zimapangisa thupi likhale acidic. So thupi likakhala acidic kuti munthu achire zimavuta olo kuti akhale mumpasa mahebu achilengedwe koma ndo thupi lake li acidic zimavuta kwambiri. Nikuti tikamapanga nkhani yachani ya juicing imakhala namba 1 ifati no juicing imapangisa thupi lija ikhale alkaline. So olangopanga juicing munthu akakhala ali alkaline ole hebu ina yense yophweka yosadula apeza kuti munthu chamachira mwachangu olongopanga juicing pa yokha thupi limamba kuti kubwerera. Tizapanga ndithu maphunziro a juicing kuti no juicing timachita nayo bwanji tizaona right. So ninkona imene atino kwa munthu amene akudwala right akhati no akudya ndithu ma fruits na vegetables kwambiri kuposa zina zophika right. Chifukwa zophika so zimakhaso ndi ka acid pang'ono choncho right. Kona tikakhati no munthu akudwala kumapasa ma fruits na vegetables kwambiri right. Nazo munthu uja sachida utani kuchira okay. Ndimangofuna ngokambako Bible inakambako za Daniel ndi anzake amene anapita ku Babylon tione nkhani kodi anachita nayo nkhani bwanji ya zakudya. Daniel 1:5 ndipo mfumu inawayikira gawo la chakudya cha mfumu tsiku ndi tsiku ndi la vinyo wakumwa iye ndi kuti awalere zaka zitatu kuti potsiriza pake ayimire pamaso pa mfumu. So makosa nawo anatengera ku kapolo anapasa zakudya komanso vinyo zimene mfumu imadya koma achinyamata atatuwa anapanga chiganizo chopambana. Tonano verse 8 kuti chani koma Daniel anasimikizika mtima kuti
asazidese ndi chakudya cha mfumu kapena ndi vinyo amamwa, chifukwa chake anapempha mkuluyo wa adindo amulole asazidese. So Daniel ndi anzake anasimikizira mu mtima. Nkhani yakulu ndi kusimikizira mu mtima. Nkhani ya thanzi ndi nkhani yofunikira kwambiri. Fanana kuti utakhala ndife a Khristu tifuna tikatumikire, tikakhala kudwala nzovuta, maona yenepe. So aliyense afunika atenge charge ya thanzi yake. Maona tikamakamba za thanzi tikamba zina no pamene ndikutumikira Mulungu ndifuna ndimpase service yanga yabwino kwambiri. Maona yenepe ndifuna ndikhale ndi thanzi ndino nditumikaso koposa. So Daniel anazara no ife tikazidya zakudya izi zitidesa zitipasa matenda. Fani ku Babuloni kumene amazimanga zakudya zawo zinezo nazo zimpasa matenda tona. Verse 12 adiya tena 1 verse 12 adiya muyesa anyamata anu masiku 10 atipase zomera nthaka tidye ndi madzi timwe. Maona 13 pamenepo mumenye maonekero athu ndi maonekero a anyamata akudya chakudya cha mfumu ndi monga umuonera muchitire anyamata anu. 15 atatha masiku 10 tsono anaona kuti maonekero awo ndi kunenepa kwawo anaposa anyamata onse adadyawo zakudya za mfumu. So achina Daniel ataona no ife izi sitidya Mungu alipasa zomera ndoti amadya ma fruits ma vegetables zangaiwa zabwino ndi madzi basi ati mutiyese. Ndipo ndi anaona makosana ajani ali bwino ndi anavomereza. Maona so kwa zaka zitatu Daniel anadya zakudya za ma vegetarian kwa zaka zitatu. Okay, fanana ali ku college umene ku zaka zitatu. So tikamakamba za ma vegetarian hamira amaganizana ndi tinzikudya masamba jani iya akuluakulu ndikupasani nambala mufunika mulumikizana ndi makosana amene akuphunzitseni ndithu zakaphikidwe akuphunzitsire zakakuzidika chakudya chokoma ndipo chakudya chabwino ngati chithu chimene ndikuonesa apopo ndi ma vegetarian okhaokha amenepo. So ndithu mufunika ndithu mugule ma recipes a zakudya, mufunika ndithu nthawi. So kusankha kudya zakudya za thanzi ndi kwabwino kwambiri, mapetake zimabweretsa chimwemwe. Alright, so ndimangofuna ngolimbikisana nato tikaona bwinobwino Daniel atachoka ku Babuloni. Tione Daniel 10 verse 1 kuti yani chaka chachitatu cha Koresi atachoka ku skulu ya Babuloni koma makhabe m'Babuloni ni nthawi ya Amidi ndi Aperezi imene. Daniel 10 verse 1 kuti yani chaka chachitatu cha Koresi mfumu ya Perezia chinavumbulutsidwa chinthu cha Daniel amene anamutcha Belishazara. Ndipo chinthu choona ndicho nkhondo yayikulu, ndipo anazindikira chinthucho nadziwa masomphenyawo. Okay, 2 masabata aja ine Daniel ndinali kulira masabata atatu aphumbu. So masabata atatu Daniel anali kulira amalira motani. Verse 3 chakudya chofunika osachidya ine, nyama kapena vinyo zosapita pakamwa panga, osadzola ine konse mpaka anakwanirira masabata atatu amphumbu. So kwa 3 weeks pajanmanayo tino ali ku school Daniel anati ine zakudya za mfumu sindidya nawo. Chifukwa chani? Zina zimudesa zimubweresera mavuto. Koma anayamba kukhala yekha Daniel anabwerera somadya zimene zifanana nawo kuti no patatha ma 3 weeks anali 3 weeks ine nasala chakudya amalira ndi kupemphera. Right, so for 3 weeks sanadya kuti nyama, sanadya vinyo. Right, sanadya chakudya chabwino, amangodya chakudya chongochepa china chake chongo chingompasa mphamvu kuti asamalire. Koma 3 weeks amadya mwanjira ino atayamba kukhala pa yekha Daniel amatha kukonza chakudya chochokera ku nyama mwadongosolo osalinga limene amangine Babylonian. So ndimangofuna ngolimbikisana nayo kuti pakha zakudya zina amazaneno mene azikonzeseramo sizathanzi yayi. Right, zakudya zomwezo zomwe amadya achina Daniel koma atazipeza ku Babuloni mene zinali zadwalisa anasankhale asatani asadye. Koma anayamba kukhala yekha Daniel ngakhale zakudya zina za nyama papa after 21 days itatha yakusala anayamba kuzidya. Fanano amazikonza mwanjira yoti sizimpasa jani sizimpasa mavuto. So timangofuna ngona principle imene una no kusala so kwina so ndikofunikira. Nthawi zambiri munthu akadwala chimachitika njani amapeza no akadwala munthu amakanika kudya iyo ndi thupi likumuza munthu yakulu musadye. Ifatu munthu akamangodya constant imene amapangira anthu masiku ano zimabwesa matenda. Umafunika ndithu munthu uzikhala nthawi yake kusala chakudya ndikukhazika mupemphero ukasalaso mabwesaso thanzi kuchani kuthupi. Anyways tizaona phunziro imene msogolomo. So tikamakamba za uthenga wa Khristu palibe chimene chifunika chiziphimba uthenga wa Khristu. Aroma 14 verse 7 ndana kuti yani
Aroma 14:17 akuti no, pakuti ufumu wa Mulungu sukhala mchakudya ndi chakumwa, koma mchilungamo ndi mtendere ndi chimwemwe mwa Mzimu Woyera. Tikamakamba za uthenga wa zathanzi, right? Tikuphunzitsa inde uthenga wa zathanzi wofunikira kwambiri, kumana anthu ena amatenga uthengawo ndikuyika pamwambaso pa uthenga wa Mulungu, kuti no chimene amayankhula, chimene amapuma, chimene amachita ndi uthenga wa zathanzi okhazoka basi. Amene akuoneka kuti no thanzi lake sakusamala, amene akukhaliza iwo amaonekana amene ali kutali ndi Mulungu. Mabaibulo ati iyayi uthenga wa zathanzi lofunikira, koma izi sizikukhuza ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu sumuli mu chakudya ndi chakumwa, koma uli mu chilungamo ndi mtendere ndi chimwemwe chachani? Cha Mzimu Woyera. 1 Timoteyo 4:1 koma Mzimu anena monenetsa kuti masiku osiriza ena azataya chikhulupiriro ndi kusamala mizimu yosocheretsa ndi maphunziro aziwanda. Maphunziro aziwanda ndi amenewa. 3 akulesa ukwati, oletsa zakudya zakuti zimene Mulungu anazilenga kuti achikhulupiriro ndozindikira choonadi azilandire ndi chiyamiko. So ndithu mwapita nthawi anthu ena azakhala ndithu concentrated kwambiri kumalesa ichi kumalesa ichi izizi pa nthawi tisadye kwa nthawi yotere. So ndichakunena Paulo na kuti ino akwaku ufumu wa Mulungu suli muzakudya ya uli mu kukhazikika pa mawu a Mulungu ndi kukhala ndi mzimu wake. So ndithu tifunika tichenjere ndi machenjezo amene Paulo anatilesa. Tikamakamba za izizi, thanzi ndilofunika kwambiri, koma tisatenge nkhani ya thanzi ndikuyiphatika kuchibongo. So yayo ndikususana ndi mawu a Paulo. So timafuna tikambe za choonadi chezakudya. Kodi chakudya ndichofunika motani? Nyuma 11:4 ndipo anthu osokoneza ali pakati pawo anagwira nacho chilakolako ndi ana a Israeli omwe analiranso nati adzatipasa nyama ndani? 5 tikumbukira nsomba tinazidya mu Igupto chabe, nkhaka ndi mavembe ndi anyezi a mitundu itatu. 6 koma tsopano moyo wathu waphwa, tilibe kanthu pamaso pathu koma mana awa. So tikaona mana ndito timene amatha kuti menyamenya ndikupanga chani timakeke, amatha kuzibeka kuzipanga mosiyanasiyana, right? So Mulungu amapasa mana ali mu chipululu, koma anthu analira kuti no, ife tikufuna nyama, tikufunanso masamba, tikufuna anyezi, tikufuna mavembe. So anthu amalirira nyama, amalirira nsomba, amalirira anyezi zimene zili gulu la masamba, right? Amaliriranso zipaso. Muona amenepo. So anthu amafuna zakudya zimene anazolowera, koma Mulungu anati no, ine ndikupasa nyani? Mana. Mulungu sanapase masamba, Mulungu sanapase mafruits, sanapase nyama, sanapase nsomba zonse, analetsa. Ati chifukwa chani Mulungu anapanga zimenezi? Titomere pesi ya chani, ndipo anakuchepesani nakumvesani odala, nakudyesani ndi mana amene simunamdziwa, angakhale makolo anu sanamdziwa, kuti akakudziwiseni kuti munthu sakhala wamoyo ndi mkate wokha, koma munthu amakhala wamoyo ndi zonse zakutuluka m'kamwa mwa Yehova. 4 zovala zanu sizinatha pathupi panu, phazi lanu sililatupa zaka izi 40. So pa zaka 40 ngakhale mapazi awo sanatupe. Ndipo akuti anapasa mana. Tikamana zimene amalirira amafuna nyama, amafuna nsomba, amafuna anyezi magulu matatu achina garlic maliksi mukalonga mchizungu, anyezi magulu atatu amene amafunanso mavembe mafruits. Why? Chifukwa zimene anazoyako ali kuti ku Egypt inayi balanced diet, right? Kumana apapa Mulungu ati ine ndikukupasani mana, makolo anu samamuziwa, inu sumatani samamuziwa. Zingani munthu amene anazoyata amadya ngewa ndi Mulungu mpasa ujeni spaghetti daily, amene akulusirana wada angonesani njala, right? So china chimene sanachizolowere, koma amazati no ndikupasani izizi kuti mukazindikira kuti munthu sakhala ndi moyo ndi mkate wokha, koma ndi mawu osandani a Mulungu. Mana amene iyu atadya anthu akazaka 40 palibe amene anatupa mapazi. Mukuona amenepo mwanjirena mana amene ali ndi china chilichonse imene anthu amafunikira pathupi pawo. Mana ndi chani? Mana tikaona muno bwino Yohane 6:48 akuti ine ndine mkate wa moyo. Muona ene, so mkate wa moyo ndi Yesu Khristu. Mana akuti muzakhala ndi moyo ndi mawu onse ndi kuyankhula. So mana amamira mawu a Mulungu, mawu a Mulungu ndiye Yesu Khristuyo. So mana amamira Yesu.
Yohane 6:49 unaona kuti makolo anu anadya m'chipululu ndipo adamwalira. 50 mkate wotsika kumwamba ndiwo kuti munthu akadye ndi kusamwalira. 51 mkate wa moyo wotsika kumwamba ndi ine amene ngati munthu wina adyako mkate umene adzakhala ndi moyo wosatha. Inde ndipo mkate umene ndidzapasa ine ndiwo thupi langa ukhale moyo wa dziko lapansi. So tikamaona Yesu Khristu anadzipereka yekha kufera ndithu inu ndi ine. So tikamakamba za moyo wopambana, moyo umene uli mwa Khristu Yesu, moyo umene akutipasa ifeyo ndiye mkate wake. Munthu akabadwanso mwatsopano ali ndi zonse zimene moyo wake umasowa, mzimu wake umasowa, amakhala nazo. Palibenso zoliriranso nyama, palibenso zolira anyezi kapena masamba, mafruits, zinthu za dziko lapansi ayi. Nthawi yopita chisogolo ndikudya chakudya cha uzimu. Now tikaona mu mafanizo amene Mulungu anapasa ana Israeli kuti akamvesese plan ake Musa, Yesu akabwera anawuza amange kachisi. Nemu kachisi munali ndithu chinthu chimenechi kuti kunena amenepa amene matchedwa likasa lapangano. Pamwamba panali akerubi awiri ndithu chinthu chimenechi. So tiwerengeni Exodus 16:33 anena kuti ndipo Mose anati kwa Aaroni, tengani mphika nuthiremo mana odzala omeri nuyike pamaso pa Yehova usungike mibado yanu. 34 monga Yehova anawuza Mose momwemo Aaroni anawuyika patsogolo mboni usungikeko. 35 akamwaza mboni akamba zachani zalikasa la mbonire. So ndipo ana a Israeli anadya mana zaka 40 kufikira atalowa m'dziko la midzi. Anadya mana kufikira analowa malire a dziko la Kenani, koma omeri ndilo limodzi la magawo 10. So ana a Israeli anadya mana nthawi yosanali mu chipululu kufikira atalowa m'dziko la lonjezano. Tsono zatino ifeyo tikufuna tikhale ndi Khristu Yesu mpaka anandizalowa kuti mu dziko la lonjezano mpaka zafike kumwamba. So mana amene anatenga omeri ndikuyika ndithu mulikasa limeneli. Okay, tikupitiriza Exodus 5:8 akuti yani ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale nawo pakati pawo. So Mulungu amazati akuluakulu mumange likasa, mumange kachisi kuti ndikhale pakati panu. 9 akuti yani monga mwa zonse ine ndilikuonesa iwe chifanizo cha kachisi ndi chifanizo cha zipangizo zake zonse momwe muchimanga. So Mulungu anamuonesa blueprint imene Mose amafunira nanu amange. Okay, ndi mumvesesa apa Exodus 5:19 atuno nupange kerubi mmodzi ku nthungo lino ndi kerubi wina ku nthungo lina, upange akerubi ochokera chotetezera pa manthungo ake awiri. So akerubi otetezera ndi awiri awo. Verse 20 atuno ndipo akerubi afunyiride mapiko awo mwamba ndi kuphimba chotetezerapo ndi mapiko awo ndi nkhope zawo zipenyane. Nkhope pa akerubi zipenye chotetezerapo. Tikamaona chotetezerapo akerubi awiriwo pasi pa pali ngati chivindikiro. Chivindikiro ndi mmene amachitcha chotetezerapo. Okay, tionana kuti yani ndipo uziyika chotetezerapo pamba pa likasa ndi kuyikamo mboni ndizakupasa mlikasamo. Tenthawa chani ndipo pomwepo ndizakumana ndiwe kulankhula ndiwe nditi pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiriwo okhala pa likasa la mboni zonse zimene ndizakuuza zanayesa. So tikamaona bwinobwino Mulungu analonjeza nati akamanga kachisi akazakonza likasalo pazayikhale makerubi awiri azayike pamwamba pa chotetezerapo azakhomera amenepo. Ndipo Mulungu akamayankhula na Israeli azayankhule pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiripo. So iyi imatchedwa Shekinah glory. Tikamaza za Shekinah glory chipinda chopatalisisa makhala ndithu kuwala kumene umachoka pakati pa akerubi awiripo. Kuwala kumeneko kumamirira kupezeka kwa Yehova. Ndiye Yehova wauza kuti ndizakuyankhulani pamwamba pamene papa, koma mana aja amakhala mkati mwa likasalo. Tikuona pamenepe. Okay, so tikaona muchochitika chenicheni Machitidwe chapter 12:32 anayo tino Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa zayichitira mboni ife tonse. 33 potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera anatsanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva. Tikuona pamenepe. So tikaona bwinobwino muchochitikacho chogwirikacho Yesu Khristu ali ku dzanja lamanja la Atate kumwamba. Tikaona mu type muzifanizo mana amakhala muchani mu bokosi imene lili pamwamba pamapezeka akerubi awiri pamene pamapezeka Shekinah glory kapena ulemerero umene wawala umene Mulungu amayankhulirapo. Mwana muzoyikika zenizeni kumwambako tipeza tino pali Atate ndi pambali pawo pali ndani? Pali Yesu Khristu amene kuchokera kwa Atate ndi Mwana
Atate akumuzoza Yesu Khristu ndi ulemerero wake, ndipo Yesuyo akutipasa ife ulemerero wake pa dziko lapansi, tikulandira moyo wake kudzera mwachani, mwa Mzimu Woyera. So ichi nchimene chili choyikika chenicheni. So manawo amemera ndani? Yesu Khristu. Nano kumwambako Yesu akazabwera pa dziko lapansi ndikugonyesa ndikubwereranso kumwamba, azakhala pa dzanja lamanja la Atate kuti akatipulumutse inu ndi nani? Ndi ine. Ndeti kaona Chipulumutso 11:19 anakuti no, ndipo anatsekulira kachisi wa Mulungu amene ali mmwamba, ndipo linaoneka likasa pangano chake kachisi mwake, ndipo panali mphezi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomezi ndi matalala akulu. So zikutuza ife nato pamene kachisi wakumwamba waoneka, zikutuza ife nato tikapita chibuku la Chivumbulutso tiona kuti imakamba za zinthu monga m'chipangano chakale, ndi timafunira titenge reality yake titambasule. So izikutuza ife nato kuti no, pamene likasa likuoneka kumwamba, Yesu Khristu ali ready kutipulumutsa ife. Yesu Khristu ndiye mawu a Mulungu. Yesu Khristu ndiye ndithu mwana wa Mulungu amene wakwezedwa ali pa dzanja la manja la ndani? La Atate. Tikamakamba za likasa la chipangano, inali likasa la chipangano chakale, koma pa likutuza ife nato kuli chipangano chani chatsopano, kumenedi sukuli akerubi agolide, kuli akerubi enieni, sukuli ulemerero okha umene uwala, koma kuli Atate enieni, sukulinso mana kamene ati kuti no mkate imeneyi, komano kuli Yesu Khristu amene ali mkate wa moyo. So izizi zikuvumbutsidwa kwa ndani? Kwa ino ndi ine. Tikamaona mu fanizo Exodus 33:13 akuti no, ndipo tsopano Exodus 33:13 akuti ndipo tsopano ngati ndapeza ufulu pamaso pano, mundidziwitsetu njira zanu kuti ndikudziweni, ndi kuti ndipeze ufulu pamaso pano, ndipo penyani kuti mtunduwu ndi anthu anu. 14 ndipo anati nkhope yanga idzamuka nawe ndipo ndidzakupulumutsa. 15 ndipo ananena ndiye, ikapanda kumuka nane nkhope yanu musatikweze kuchokera kuno. So Mose ndithu pa Exodus 33 anthu ana Israeli anatachimwa. 32 Exodus 32 ana Israeli anatachimwa atapanga mafano. Ma Exodus 33 Mose amalirira kwa Mulungu, ambuye chonde mukhale nafe. Tikumbukira Mulungu anazati mumange kachisi ndikhala nanu, koma pa nthawi kachisi sanamalizidwe kumangidwa, koma anthu achimwa, ndi Mose wapempha kwa Mulungu, ambuye chonde mukhalebe nafe. Ndi Mulungu akuti ndikhalabe nawe. Mose ati no, koma ngati inonso mukhala nafe feti sitisuntha yayi. Moyo wauzimu sukutengera mphamvu yathu kumene zimene taloweza. Tifuna izizi ndikuona kuti moyo wauzimu amadalira ndikukhala ni mzimu wa Mulungu moyo wathu, imene Mose akupempha apa. Ndiye tione chinachitika chani. Exodus 40:33 atamaliza manga kachisi Mose chinachitika chani. Ndipo anautsa mpanda pozungulira pa chihema ndi guwa lansembe, napachika nsalu yotseka pa chipata pabwalo. Momwemo Mose anatsiriza ntchitoyi. 34 pamenepo mtambo unaphimba chihema chokomanako ndi ulemerero wa Yehova unadzaza kachisiyo. 35 ndipo Mose sanathe kulowa mchihema chokomanako popeza mtambo unakhalabe pamenepo ndi ulemerero wa Yehova unadzaza mkachisi. 36 ndipo pakukwera mtambo kuchokera kachisi ana a Israeli amayenda maulendo awo onse. 37 koma kupanda kukwera mtambo samayenda ulendo wawo kufikira tsiku loti wakwera. 38 pakuti mtambo wa Yehova unakhala pakachisi masana ndi usiku, munali moto m'menemo pamaso pa mbumba yonse ya Israeli maulendo awo onse. So ana a Israeli anaona kuti ulemerero chimtambo chinakuta chani kachisi, ndati chimtambo chimene chichi madzulo chimakhala moto lawira moto paja umazizira mu chipululu, koma masana amakhala ngati chimtambo kuti no anthu asaphedwe ndi yani ndi dzuwa. So ndithu Mulungu anaonesera kuti ulemerero wake ulipo. So ulemerero wake ati unadzaza yani kachisi, ndi ulemerero chati makamba ati no mukachisi mmalo opatulisisa umawala. So atamaliza manga kachisi ulemerero unafika, ndipo ndithu mtambo ukamba kunyamuka kuti kupita, anthu amatambasula kachisi ndikumukonzanso ndikunyamula ndikumayenda. Mtambo ukayima amatambasula kachisi ndikumanga. So amayenda ndikuyima monga kachisi ukayenda ndikuyimanso. So izi zinayi kusokozera kuthawana zati no Mzimu Woyera akafika, Mzimu Woyera ndimene akutiuza kuti tipite tiyime. Mzimu Woyera ndimene ukutisogoza ife moyo wathu nthawi zonse. So tikaona Roma 8:9 akuti yani, koma inu simuli nthupi ayi koma mu Mzimu. Ngati inu Mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu, koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu sale wake wa Khristu. So tikamakamba za leroli anthu aja anapasira mana kuti adye, koma ifeyo ndife akadye sakadya na Mzimu Woyera mkati mwathu, monga ngati
tikamakamba za kachisi one time imeneyi 20 kuwerenga 1:16 kaya. Kodi simudziwa kuti muli kachisi wa Mulungu ndi kuti mzimu mungagonera mwa inu? Tikamaona kachisi wakale munali ndithu Shekinah glory, kupezeka kwa ulemerero wa Mulungu, ndiponso munalinso mana ngati ineyo inuyo ndife tonse akachisi wa Mulungu. Tikabadwanso mwatsopano Mulungu amayikamo mana mkati mwathu. Mana amakhala mkatikati mwa moyo wathu amene akumira mzimu wa Yesu Khristu. Mkatikati mwathu mumakhalanso kupezeka kwa Atate umene ukuyimira moyo wa ndani? Wa Atate. So tikamakamba za mzimu ena tikamba za moyo wa Atate ndi wa Mwana upezeka mwa ndani? Mwa ife. Ifeyo pachifukwa chimene ndife ake a ndani? A Khristu. Ichi ndiye choyikika chimene tifuna tirani tiziwe. Ngati munthu adya mana amene awa ndeti iye ali wamoyo mwa Khristu Yesu. So ichi ndi chimene Mulungu anatikonzera, ndi chimene Mulungu amafuna tirani timve. Ndimangofuna kulimbikitsa nati mutakhala mwina ndithu mukufunika ukadaulo wina wapadera, tani ndithu manambala amenepa tikupezeka ku Lilongwe area 25. Ndi nzathu amene ali wa Amazing Health Services, ndi amapanga ndithu ma detox program, ma hebo, ma hydrotherapy, massage, back alignment munthu sanasuli bwino, ma enema, kunthandiza munthu za nutrition kuti munthu chabwino afuna ambe azidya mwathanzi angapange bwanji. Zonsezi amapanga ndithu. Kugulisanso ma herbs, kama activate chako, ma molasses kwa anthu a BP chani, zakudya zabwino zija zonsezi amaphunzitsa ndi kugulisa, right? Mutha kumuyimbira amene papa pa 0882436529 kapena pa 0999331028, right? Mwa anthu ena sonena kuti mwina akufuna ndithu azikumana ndi amalawi anzawo kupemphera, right? Timakhala ndi nthawi yolimbikitsana moyo wauzimu. Timakumana ndithu loweruka lililonse kuyambira 9:30 mpaka 11:30 mammawa, koma masana timamana 4:30 mpaka na timayambira 2:30 mpaka 4:30 masana. So mutha ndithu kuyimbira ndithu azisogolera amenewa kuti muzitha kulowa nawo pa Zoom meeting, okay? Mutha kuyambira pa 0881639993 kapena kuyambira pa 0995570847. So ndithu mutha kugwiritsa ntchito ma details amenewa kulowa ndithu pa Zoom meeting, okay? Passcode ndi imeneyo FTM M1, meeting ID ndi 85386645600. So mutakugwiritsa ntchito ndithu ma details ali pamenepo kuti ndithu muzitha kulowa pa Zoom ndikukumana ndi abale ndi kulimbikitsana muzauzimu. So timagwira ntchito ndithu abale amene wa Forgotten Truth Ministries kuti tizitha kufalisa uthenga. Ma meetings amene ndithu amakhala mchichewa ndi za Malawi kuti tithe kulimbikitsana moyo wauzimu kuti tonse tikafika pa chidzalo chodziwitsitsa Yesu Khristu amene amakhala mwa ine. Mulungu akudalitseni. Amen.